Тхуна хӀун дита ахь аьлча, вайга шуна Делан Къуръан, шариӀат дитахь ша элира, ирсан юьртахь хьаьжас боху Кхузахьмада хьа элира. ТӀаккха АтагӀа тхан эвла Эсамбий Темарбий бохуш стаг хилла. АтагӀа Ӏамрер чуьра шаьш охьабийшина аьлла дийцира оцу шина стага. Дийцина аьлла, тхан баккхийчу наха хьадийцина тхуна, шайн баккхийчу наха цуьнца ма дийцина. Ӏамрер чу волуш, ирсан юьртара хьаьжи Ӏамрер лакхара охьавижина а волуш, шеши лахьара хьалавижина а волуш, охьадийшина дара шаьш. Ӏуьйкъа хенахь самаваьлла, ирсан юьртара хьаьжа воьлхуш хаа велла, цунна юххера Ӏамр хьалхайна. ТӀаккха шеши цунна дуьхьал хьалхайна. Оцу Эсамбис Темарбис хьадийцина ду тхан эвла. Хьалхайча, ва хьаьжа, хьуна сийна гӀайгӀа хила техьа? Иштта хьо воьлхуш хаа велла, ша хьалагӀаьттина, я ши хьалагӀаьттина, элира оцу Ӏамр, ирсан юьртара. Делахь, и ша вийцарх шена тӀаьхьадаза гӀерташ долуш цхьа бераш дара шен. Уьш цхьаммо цхьаъ дуьйцуш дӀахоьхкуш, вукхо важа дуьйцуш хьахоьхкуш, новкъа дӀабаха ца бицу болуш, ацарех къахетта вилхина ша, элира ирсан юьртара хьаьжас. Ва хьаьжа, цу хенахь дӀаяьлча, хӀун накъост лан дезара техьа царна? Цу хенахь дӀаваьллачо кхин дан накъост лаьцна царна, ша аьллий, ца аьллий долуш долу хӀума шариӀатехь бух болуш дуйла хьовсалаш, шариӀатехь бух болуш делахь, ша аьлла ду шуна деца, ша аьлла дац шуна. Аса ду царна дан накъост дела. Кхин цхьа дӀадийца цхьа далил хила деза, Делан Ӏедална юкъахь шен хӀума хӀун эр аьлла, цхьа далил хила деза. Цхьа а далил дац. Цара далил хӀун ду царна? Цхьана беччина, цхьа тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀумаш ду уьш. Цхьа тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш, Делан дуьхьа дуьйцуш хӀумаш дац.